Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Segala puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat dan karunia-Nya serta nikmat-Nya yang dicurahkan kepada kita yang tidak terbilang jumlahnya. Allah mengatakan, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kafar." Jika engkau menghitung-hitung nikmat Allah, niscaya kalian tidak akan mampu menghitungnya. Sesungguhnya manusia amat zalim dan amat ingkar. Segala puji, salawat dan salam selalu tercurahkan kepada junjungan kita, Nabi yang mulia, Nabi kita Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga tercurah pula kepada keluarganya, sahabatnya, tabi'in, tabi'ut tabi'in, dan pengikut setianya hingga akhir zaman. Jemaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Pada kesempatan kali ini kita akan membahas tentang interaksi manusia dengan Al-Qur'an. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuat suatu perumpamaan tentang interaksi dengan Al-Qur'an. Sebagaimana yang dicantumkan dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Masalul mu'minin alladzi yaqra'ul Qur'an." Perumpamaan orang mukmin yang membaca Al-Qur'an, kamasalil utrujah, seperti jeruk sitrus. Ada yang menerjemahkan dengan jeruk sukade. Kalau di Wikipedia diterjemahkan dengan jeruk sitrus. Varian jeruknya yang memiliki rasanya yang manis, baunya yang harum, itulah utrujah. Rihaha thayyibun wa ta'muha thayyibun. Baunya wangi dan rasanya manis. Wa masalul mu'minin alladzi la yaqra'ul Qur'an. Perumpamaan orang mukmin yang tidak membaca Al-Qur'an, kama salit tamroh, seperti buah kurma. La rihalaha wa ta'muha halwa. Tidak memiliki bau yang wangi, tapi rasanya manis. Wa masalul munafiqin alladzi yaqra'ul Qur'an. Perumpamaan orang munafik yang membaca Al-Qur'an, masalur raihana, seperti raihana. Raihana itu sebab adalah bunga raihana yang baunya wangi namun rasanya pahit. Wa masalul munafiqin alladzi la yaqra'ul Qur'an. Perumpamaan orang munafik yang tidak membaca Al-Qur'an, kamasalil hanzalah, seperti hanzalah. Laisa lahu rihan wa ta'muha marrun. Tidak terdapat bau yang wangi padanya dan rasanya kalau dimakan pahit. Itulah perumpamaan orang munafik yang tidak ada baca Al-Quran padanya. Sudah hatinya munafik, tidak baca Al-Quran lagi, maka terkumpul kepadanya dua keburukan. Lantas apa itu hanzalah? Hanzalah itu seperti
buah semangka yang warnanya mirip dengan semangka, ya, tapi ukurannya lebih kecil. Tapi dia bukan semangka. Kalau semangka dimakan rasanya manis, sedangkan hanzola kalau dimakan rasanya pahit. Di sini Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memberikan 4 perumpamaan. Yang pertama adalah orang mukmin yang membaca Al-Quran memiliki dua kebaikan. Baunya harum, wangi, dan rasanya enak, seperti utruja atau jeruk sitrus atau jeruk sukade. Perumpamaan yang kedua, orang mukmin yang tidak membaca Al-Quran seperti buah kurma. Dia baunya tidak memiliki bau yang wangi, namun rasanya manis. Perumpamaan yang ketiga, orang munafik yang membaca Al-Quran seperti roihana. Roihana itu bunga roihana yang memiliki bau yang wangi namun rasanya pahit. Kemudian perumpamaan yang keempat adalah orang munafik yang tidak memiliki baca Al-Quran sama sekali. Dia tidak memiliki kebaikan apa-apapun. Rasanya pahit dan baunya juga tidak mengharumkan. Nah, maka muncul pertanyaan, mana yang lebih baik antara buah kurma dan roihana, bunga roihana? Atau mana yang lebih baik orang mukmin yang tidak membaca Al-Quran dengan orang munafik yang membaca Al-Quran? Maka di sini dijelaskan oleh Imam Ibnu Qayyim rahimahullah ta'ala, menjelaskan kepada kita, kata beliau, iman tanpa Al-Quran itu masih lebih baik daripada Al-Quran tanpa iman. Artinya kita memiliki iman, tapi kita tidak banyak membaca Al-Quran, maka itu lebih baik daripada orang munafik yang banyak baca Al-Quran tapi dia tidak iman. Nah, begitu pula kita kembali kepada tingkatan interaksi manusia dengan Al-Quran. Maka dapat kita simpulkan bahwasanya orang yang banyak mentadaburi Al-Quran dan sedikit mentilawah Al-Quran itu lebih baik daripada orang yang banyak tilawah Al-Quran dan sedikit mentadaburi Al-Quran. Kenapa? Karena tingkatan orang yang mentadaburi Al-Quran lebih tinggi daripada orang yang mentilawati Al-Quran. Dan orang yang mengamalkan Al-Quran dan sedikit mentadaburi Al-Quran lebih baik daripada orang yang banyak mentadaburi Al-Quran dan sedikit mengamali Al-Quran. Kenapa? Karena orang yang banyak mengamalkan Al-Quran dan sedikit mentadaburi Al-Quran lebih baik daripada orang yang banyak mentadaburi Al-Quran dan sedikit mengamalkan Al-Quran. Dari penjelasan di sini dapat kita simpulkan, banyak mentadaburi Al-Quran, sedikit mentilawah Al-Quran lebih baik daripada banyak mentilawah Al-Quran dan sedikit mentadaburi Al-Quran. Yang kedua, orang yang banyak mengamalkan Al-Quran dan sedikit mentadaburi Al-Quran lebih baik daripada orang yang banyak mentadaburi Al-Quran dan sedikit mengamalkan Al-Quran. Artinya, banyak mentadaburi, sedikit mentilawah lebih baik daripada banyak tilawah, sedikit mentadabur. Demikian juga sebaliknya, banyak mengamalkan Al-Quran dan sedikit mentadaburi Al-Quran lebih baik daripada banyak mentadaburi Al-Quran dan sedikit mengamalkan Al-Quran. Dan penjelasan-penjelasan ini kami rangkum dari penjelasan-penjelasan para ulama, salah satunya Imam Ibnu Qayyim rahimahullah ta'ala. Demikian yang dapat kami sampaikan pada materi kali ini. Semoga yang sedikit ini bermanfaat, wabil khusus buat saya pribadi dan buat jemaah sekalian. Dan semoga ini juga bisa memberikan motivasi kepada kita
untuk terus bertilawah Al-Quran, mentadaburi Al-Quran, dan lebih tingginya dan mengamalkan Al-Quran. Wallahu alam bisawab, wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.